Ass wis 4, Cciṭan ijeṛṛeb Yasuɛ. Sidna Ɛisa yesɛa azal n 30 iseggasen di leɛmeṛ-is mi yebda lecɣal n Ṛebbi. Yeččuṛ d Ṛṛuḥ Lqudus mi d-yuɣal seg wasif n Uṛdun. Ṛṛuḥ Lqudus iwwi-t ɣer imukan yexlan, anda t-ijeṛṛeb Cciṭan 40 wussan. Deg ussan-nni ur yečči ara maḍi. Iḍher-as-d Cciṭan s ṣṣifa uzrem, yenna-yas: Ma d mmi-s n Ṛebbi telliḍ, ini-as i wedɣaɣ ad yuɣal d aɣrum. Yettwakteb: Bnadem ad iɛic s wawal n Ṛebbi, mačči s uɣrum kan. Dɣa Cciṭan iwwi-t ɣer yiwen umkan ɛlayen, issken-as-d di teswiɛt ddewlat akk n ddunit. Ad k-d-fkeɣ lḥekma ɣef ddewlat-agi irkul akked rrbaḥ-nsent, imi ttunefkent-iyi. Zemreɣ ad ten-fkeɣ i win i yi-yehwan. Ma trekɛeḍ zdat-i, ad uɣalent akk d ayla-k. Yettwakteb: Ala Sidi Ṛebbi ara tɛebdeḍ. I netta kan iwumi ara tseǧdeḍ. Cciṭan iwwi-t daɣen ɣer temdint Lquds, isers-it ɣef yixef n lǧameɛ iqedsen. Ma d mmi-s n Ṛebbi telliḍ, ḍegger iman-ik d akessar. Axaṭer yura: Ad yameṛ i lmalaykat-is iwakken ad ḥadrent fell-ak. Yernu ad k-awint gar ifassen-nsent, ad ḥadrent iḍarren-ik ɣef yiẓra. Yettwakteb daɣen: Ur ttjeṛṛib ara Sidi Ṛebbi-inek. D acu-ten tlata ijeṛṛiben i yellan? Amek Yasuɛ i yerra i yal ajeṛṛeb? I nekkini, amek i ttwajeṛṛbeɣ? Amek i ttidireɣ ajeṛṛeb-agi?